Loron di'ak ba maluk telespetadores Televizaun GMN, fila hikas fali mai iha programa Conversando sobre Saúde, konversa ba moris saudavel. Maluk sira, hanesan baibain ita sempre fahe informasaun sira kona-ba saúde. Ohin loron ita sei ko'alia tópiku ida ne'ebé maka interesante loos, liuliu ba maluk mane sira, joven sira, atu ita-boot sira bele akompaña didi'ak programa ne'e atu komprende didi'ak tópiku ne'ebé ita ko'alia, tanba tópiku ne'e sei ajuda tebes imi atu foti desizaun di'ak ba imi-nia an. Tanba ne'e maluk sira, ha'u lalika ko'alia naruk liután, agora daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Conversando sobre Saúde, a doutora Juvenia Maria de Carvalho Soares, pós-graduasaun iha sirurjia, ne'ebé mak agora daudaun servisu Hospital Nasionál iha unidade urolojia. Ne'ebé, benvindu, doutora. Obrigada. Ya. Loron di'ak, doutora, doutora di'ak ka lae? Loron di'ak mós, ha'u di'ak. Oke, obrigadu ba doutora ninia tempu biban bele hakat mai atu ita bele ko'alia. Oke. Ne'ebé maluk sira, ita-nia tópiku agora ne'e, ita sei ko'alia kona-ba sona silikone, komplikasaun saida de'it mak bele akontese. Ne'ebé maluk sira, molok ita atu bá iha tópiku ida-ne'e, em primeiru ha'u hanoin hakarak atu husu uluk ba doutora, bele esplika uluk lai mai ita kona-ba área jenitál como tal, liuliu mane ninian, ne'ebé maka sai hanesan razaun ba ema hakarak sona silikone. Halo favór, doutora. Di'ak. Iha ne'e ita hatene katak área jenitál mane nian, ne'ebé mak kolesaun hamutuk husi órgaun reprodutivu sira, ne'ebé servisu hamutuk hodi prodús ormona seksuál, loos, hodi halo prosesu ba reprodusaun nian, to'o ikus ou ba halo fertilizasaun. Ne'e mak órgaun importante ba órgaun jenitál mane nian. Agora, órgaun jenitál mane nian, nia fahe mós ba iha tipu rua. Iha ne'ebá iha tipu internu, órgaun internu, iha mós iha órgaun esternu, ne'ebé mak iha liur nian. Ne'ebé mak ita bele haree ho matan. Agora, órgaun internu ne'ebé iha laran, ha'u esplika uitoan kona-ba iha gambar ida-ne'e. Órgaun internu ne'e nia konstitui husi primeiru ida ne'ebá iha testis, kada órgaun sira-ne'e ida-idak iha ninia funsaun. Agora, iha ne'e ita ko'alia kona-ba testis ne'ebé mak ita terminolojia, ita la dehan manutolun ita ne'e, testíkulu, ne'ebé testíkulu. Ne'e ninia funsaun atu halo produsaun ba esperma, i nia halo produsaun ba ormona testosterona. Depois nia sai fila fali ba iha ne'e iha epidídimo, ne'ebé mak hela iha cabeça de testis, ou iha testis ninia ulun. Ida-ne'e ninia funsaun atu rai no konserva esperma de'it. Depois nia fila fali ba iha ne'e iha vas deferente. Vas deferente ne'e ninia funsaun atu lori esperma husi testíkulu ba hasoru malu ho uretra. Loos. Uretra ne'ebé mak dalan atu sai ba liur nian. Depois mai fila fali iha ne'e iha konduktu ida iha ne'e iha ema bolu vesícula seminalis. Ninia funsaun ne'e atu halo produsaun ba líkidu seminál nian, ou ne'ebé mak ema bolu dehan semen, kuandu terminolojia bahasa karik dehan air mani. Nia halo ida-ne'e para atu fó nutrisaun ou fó hahán ba esperma ne'e rasik. Ne'e maka vesícula seminalis. Depois nia tun fila fali mai iha glándula prostática. Glándula prostática ne'e nia prodús de'it líkidu ida para atu halo transporta ou movimentu esperma ne'e. Bele sai. Kuandu wainhira esperma ne'e bá to'o hasoru malu ho sel telur, para nia movimentu oinsá para nia bele hasoru malu ho sel telur. Ne'e maka nia ba iha glándula prostática. Ikus liu mai mak iha órgaun ida laran ne'e maka uretra, ne'ebé mak dalan mii nian. Uretra ne'e hela kedas iha pênis ninia laran, ne'ebé mak habit kedas husi órgaun rua ema bolu korpu kavernozu. Depois iha kedas ne'e korpu kavernozu, mai kedas iha korpu esponjozu, ne'ebé mak habit kedas nia. Para ninia funsaun ne'e atu halo eliminasaun de'it. Elimina katak bele hasai cairan ruma husi ne'ebá mak ida mii, hasai mii husi vesíka liuhusi dalan ida-ne'e, hasai mós líkidu ne'e mak semen ne'e, ne'e semen hamutuk ho esperma bele sai husi dalan ida-ne'e. Bele sai husi dalan ida-ne'e. Ne'e maka órgaun internu nian. Internu. Agora, ita fila fali ba órgaun esternu ne'ebé mak ita haree, bele haree. Iha ne'ebá, órgaun esternu ne'e konstitui iha parte rua. Primeiru eskrotu, eskrotu ne'ebé mak hanesan bolsa ida atu falun testíkulu ne'e. Ninia funsaun para atu proteje testíkulu ou atu estabiliza temperatura de'it para labele esperma, wainhira esperma halo produsaun iha ne'ebá, nia atu estabiliza temperatura ne'ebé estavel iha ne'ebá ne'e, eskrotu ninia funsaun. Fila fali mai ita ko'alia liu ba pênis. Ida-ne'e mak importante tebetebes ita ko'alia tanba maioria joven sira hakarak atu aumenta aparénsia órgaun ida-ne'e nian hodi bá halai ba sona silikone. Agora, ne'e ninia funsaun importante, tolu importante tebes iha ne'ebá. Iha ninia órgaun importante tebes ba prosesu reprodusaun nian. Pênis ne'e ninia fahe ba iha parte hira kedas, iha pênis ninia ulun, ou ema dehan cabeça del pênis, iha ne'ebá iha kulit ida ne'ebé mak kuandu ema mane sira ne'ebé seidauk sunat, entaun ita bele hetan, maibé sira mane ne'ebé mak sunat ona kulit ida-ne'e ita sei la hetan, ema bolu prepúsio. Mai fali iha pênis ninia kain. Loos. Depois bá fali iha base del pênis. Nia hun. Nia hun kedas. Nia hun ne'e mak orsida ninia raiz ida ne'ebá ne'e, orsida ninia nérviu, saraf ida, nia sai kedas husi torásiku S2 to'o iha S4. Nia halai liuhusi parte pélvika nian, hodi nia mai iha pênis ne'e hodi halo ninia funsaun atu fó sensasaun ba iha pênis ne'e rasik. Sensasaun mak kili ne'e, loos ka? Ya, sensasaun. Pokoknya sensitivu kedas. Sente moras, malirin, manas, makilik, sira-ne'e hotu ne'e, ne'e ninia servisu husi saraf ne'e. Agora, ita bá fila fali iha pênis ninia hun ne'e, iha órgaun tolu importante tebetebes. Ne'e maka órgaun ida ne'ebé mak korpu kavernozu, ne'e nia servisu atu halo ba prosesu eresaun nian. Oh, ba ninia jenitál funsaun ba jenitál, oinsá prosesu eresaun, kuandu wainhira ema mane ida sente atu halo relasaun seksuál, nia sente ereksi iha ne'ebá, entaun nia atu lori nia bá halo hodi be buka ema para atu oinsá bele halo relasaun seksuál. I tuir fila fali mai maka iha korpu esponjozu ne'e mak ohin ha'u dehan nia hanesan karik buat ida falun de'it ninia uretra ne'ebá. Agora, ida-ne'e maka tipu ho ninia funsaun importante. Doutora, ha'u hanoin ida-ne'e importante loos, iha linguajen ne'ebé mak ita labele duni atu ko'alia ho Tetun simples, tanba ne'e naran mak hanesan ne'e loos ka lae, doutora? Naran estrutura órganu jenitál ne'e mak hanesan ne'e. Ne'ebé, doutora, interesante loos ita-boot esplika ninia parte interna ho parte esterna. Ha'u hanoin pergunta ida ne'ebé mak hanesan atu lori ita ba hanoin to'o tanba sá mak ema sona silikon, maibé ha'u hakarak atu hatene, doutora. Normalmente órganu jenitál be parte esterna ne'e, ohin ita-boot esplika ne'e, nia aumenta nia tamañu ne'e, iha momentu ida ne'ebé, nia aumenta boot ne'e iha idade ida ne'ebé. Atu nune'e ema bele iha ideia atu nia aumenta naturál no oinsá ida ne'ebé maka fisiolójika, naturál nia aumenta ne'e. Di'ak. Atu aumenta hormona jenitál, órganu jenitál esterna ne'e, depende ba fatór hira ne'ebé mak iha ne'ebá. Fatór jenétiku, fatór nutrisionál, i depois iha fatór hormonál ruma ne'ebé maka inklui mós para atu halo aumenta. Normalmente, bebé ida foin moris mai, ninia pênis, ninia medida ne'e 2.5 ou 3 a 4 centímetro ne'e, normalmente. Depois nia aumenta tuir ninia idade, husi tinan 1 ba to'o tinan 5, nia aumenta husi 3 a 4 centímetro, mais ou menos nia aumenta ida, 1 centímetro ba leten. Depois husi tinan 5 ba tinan 10, husi 5 a 6 centímetro, husi 10 ba to'o 15 tahun, nia sa'e fila fali ba 6, 7 a 8 centímetro. I depois to'o iha nia 14 ba to'o 18 anos, nia pênis komesa aumenta to'o iha 8 a 12 centímetro, ne'e normalmente ne'e komesa nia aumenta boot ona tuir prosesu ba reprodusaun nian. Agora, nia, depois nia aumenta ne'e tuir prosesu reprodusaun. Agora, kuandu pênis ida nia atu aumenta tan wainhira nia halo eresaun, entaun pênis ne'e bele to'o iha husi 12 to'o 16, ou depende ba ema ida-idak, balu to'o 17 centímetro ne'e, kuandu wainhira pênis ne'e halo eresaun ou katak nia hamriik. Ida-ne'e maka normalmente atu aumenta. Normalmente akontese. Agora, ohin doutór husu kona-ba prosesu reprodusaun nian, nia aumenta tinan hira mak nia bele hormona ne'e atu servisu, ou ninia órgaun ne'e atu servisu. Loos. Servisu hodi halo ninia funsaun ba prosesu reprodusaun. I normalmente, iha ema balu, nia komesa ona husi 13 a 18 anos, ou balu husi 14 a 18 ba to'o 19 anos, depende ba sira ninia be hormona sira ne'ebé mak afeta ne'e. Kuandu to'o ona iha faze ida-ne'e, ninia funsaun hormonál mós aumenta, ninia medida de pênis mós aumenta. I depois, kuandu aumenta ona, ita komesa ona nota ne'e, labarik ne'e tama ona iha faze de puberdade. Puberdade. Komesa ona mosu ona semana karik nia mosu ona asrahun iha oin, mudansa isin-lolon, mudansa isin-lolon nian, komesa ona muda lian sira. I sentimentu mós muda. Sentimentu mós komesa ona, sentimentu ba amor, prazer ne'e komesa iha hotu ona. I depois komesa mosu ona isin-fulun sira iha área-área importante sira ne'e. Ne'e maka iha fali balu nian bele mais tarde liu, nia bele to'o iha tinan 20 ou 21 anos, nia sei tama hela prosesu ida aumenta ba be, nia prosesu ormonál nian. Depende medida, loos ka lae? Depende mós fatór ne'ebé ita-boot ko'alia, nutrisaun, jenétika, buat sira-ne'e. Jenétiku, oke, ormonál sira-ne'e. Di'ak, doutora, interesante. Ita ko'alia ne'e uitoan kona-ba anatomia be órganu jenitál, ninia be aumenta nia tamañu dan forma fisiolojia ka naturál, tuir idade, tuir ninia, sira fatór sira ohin ita-boot ko'alia ne'e. Ida-ne'e klaru, ha'u hanoin ida-ne'e iha buat balu ne'ebé maka ema balu hanoin katak dehan fora husi ne'e nia sei bele aumenta tan. Entaun, pergunta mai mak ne'e, doutora, tinan ohin ita-boot mensiona ne'e, em forma natural nia aumenta ona. Sin. Maibé depois ida-ne'e ne'e, naturalmente nia labele aumenta tan, loos ka lae, doutora? Depois de ida-ne'e kan nia prosesu sira-ne'e reprodusaun ne'e liu ona, nia labele aumenta ona, nia aumenta to'o ona iha ninia tinan ohin dehan mais tarde liu to'o 21 anos. Ida-ne'e mak agora ita atu ba ninia problema. Entaun iha ema balu, orsida uza buat balu hodi atu sona atu aumenta. Mas molok ida-ne'e, doutora, iha buat ne'ebé maka ita atu ko'alia agora, mas ohin ita dehan, ita-nia tópiku kona-ba buat ida naran silikone. Maibé dala ruma ema balu rona ona, dala ruma ema balu sei konfuzaun ne'e saida mak ne'e. Ida-ne'e ai-moruk ka, ida-ne'e produtu kímiku ruma ne'ebé maka bele uza ka, ida-ne'e ninia modelu nusá, doutora bele esplika took saida mak ne'e? Oke. Agora ita ko'alia kona-ba silikone. Silikone katak matéria sintétiku ida, prodús husi prosesu kímiku ida, ne'ebé maka sira halo husi elementu sílika, kombina hamutuk ho karbon, oksíjenu, hidrójenu, no metanol. Oke. Agora, elementu sira-ne'e hotu sintetiza hamutuk, liu, sintetiza kimikamente, liuhusi prosesu industriál ida. Oke. Entaun, depois ida-ne'e mak nia sai ba ho forma silikone, ou nia forma ba líkidu, nia forma ba sólidu, nia forma ba topikál, buat sira-ne'e hotu. I depois, silikone ne'e ema halo ho intensaun para aumenta volume isin nian tuir nesesidade ida-idak nian. Interesante. Ne'ebé aumenta volume isin nian ne'e ema uza liu ba iha área estétika sira. Ne'e hanesan mak, doutora? Área estétika ne'e mak hanesan ema ne'ebé ho kankru susun, ita tenke halo operasaun ba ninia susun, ninia susun husi área ne'ebé ita tenke hasai tiha. Entaun ita hasai tiha, ita tau fila fali órgaun ida ne'ebé mak ohin halo hamutuk ne'e, nia forma sólidu ne'e, orsida ne'e mai hanesan plástiku, iha laran enxe ho, sira dehan enxe hanesan ho NS, ou hanesan ho buat ne'ebé masa balu, sustánsia ruma. Depois halo falun iha ne'ebá, sira hatama ba iha ita-nia isin ne'e, iha ita-nia isin ninia okos, iha ne'ebá kan ita-nia primeiru ita-nia kulit, kulit ita-nia bokur sira, bokur sira ba ita-nia múskulu. Terus órgaun ne'e ita hatama kedas ba iha ita-nia múskulu ninia okos ne'e, depois sira suku. Oh, halo tiha, halo nia modelu tiha, sira suku tiha, depois ema ne'e ita haree hanesan ninia susun naturál ne'ebé mak iha. Ida-ne'e maka silikone ema halo para ema atu uza ba buat sira-ne'e. Rekomenda para atu uza ba buat sira-ne'e. Agora, silikone rasik mós iha tipu oioin. Oke. Oke. Agora, tipu ne'e mak hanesan ohin ha'u ko'alia, iha ida tipu sólidu, silikone, iha silikone ida ne'ebé mak ema halo ba indústria sira. Ne'ebé mak ema presiza, ema uza ba alat dapur sira, uza ba eletrónika sira, hanesan sasán, borraxa sira-ne'e, hanesan borraxa sira-ne'e, sasán sira ne'ebé mak ita uza ne'e, mós tama tipu de silikone ida ne'ebé mak iha parte indústria nian. Agora, ita ko'alia ida-ne'e ne'e silikone ida ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba silikone ida ne'ebé mak tama iha parte estétika ou sintétika nian. Oke. Ne'ebé mak ema uza ba iha prosedimentu be médiku nian. Agora, ne'e mak hanesan ohin ita fahe tiha ona ba tipu ida estétika ne'e mak ita fahe ba sólidu. Sólidu ne'e mak ohin ha'u esplika ona. Loos. Iha mós silikone topikál. Topikál ne'e mak baibain ema uza ba make-up sira-ne'e, kosmétika nian. Ne'e mós tama tipu de silikone ida, ho ninia funsaun para atu proteje kulit, i depois atu mantein umidade kulit nian, umidade, ou kelembapan kulit nian, atu nune'e ema bele haree kulit ne'e segar hela. Segar, suave, brillante, ne'e tipu de silikone ne'e mak make-up sira ne'ebé ita uza. Agora, ita ko'alia fila fali ba silikone líkidu, silikone líkidu ne'ebé maka agora ema uza barbarak ne'e, ne'e sira tama iha kategoria de silikone líkidu ou jeli ne'e. Silikone ida-ne'e la rekomenda iha Asosiasaun Medisina Internasionál. Husi ida be, ida fali asosiasaun ida be sira hatete dehan FAD, Food Administration and Drug, ne'e la rekomenda. Husi Estadus Unidus nian ne'e sei la rekomenda. baibain joven sira uza ne'e ilegalmente hela. Maski iha, maibé tanba ninia komplikasaun ne'e boot, entaun husi parte medisina nian la rekomenda para ema atu utiliza ba ita-nia isin. Oh, entaun signifika, doutora, ida líkidu ita-boot ko'alia ne'e, internasionalmente ka ou área medisina ema la rekomenda atu uza? Ema la rekomenda para atu uza. Mas agora ne'e mosu pergunta be, tanbasá mak joven sira hakarak uza atu sona ba área jenitál? Ha'u hanoin karik la'ós joven de'it, doutora mak hatene liu ne'e, oinsá doutora hanoin be? Ne'e ita ko'alia iha globalmente ne'e ema dehan maioria ema ne'ebé sona silikone ne'e sira ne'ebé idade husi 35 ba 50 anos. Maibé kazu reál ne'ebé akontese iha Timor, joven balu mós uza. Iha ida rua husi 17, 18 anos ba to'o 22 anos sira uza. Oke, tanbasá mak sira hakarak uza? Ne'e fila fali ba ema ida-idak ninia hanoin. Ida, problema psikolojikamente. Ne'ebé mak halo nia, ou nia sente nia an, nia haree ba nia an, nia hanoin katak ninia aparénsia isin ne'e ki'ikoan liu. Entaun, hakarak nia para oinsá nia bele halo boot. Tendénsia hakarak halo boot. Halo boot, ne'e ida husi nia hakarak rasik. Segundu maka husi influénsia sosiál. Influénsia sosiál ne'e mak husi média sosiál sira, ou kolegas. Kolega. Ne'ebé mak gosta bolu malu dehan, "Oh, ita bá halo ida-ne'e di'ak, bá halo ida-ne'e di'ak." Ida fali maka husi pornografia ruma ne'ebé mak sira haree buat sira-ne'e hotu. Ne'e mak bele halo sira. Oh, ida fali mós husi be ezijénsia husi ninia parseiru. Parseiru rasik. Oke. Ida-ne'e mak halo sira halo para bele bá sona. Interesante, doutora. Ha'u hanoin fatór ne'ebé mak ita-boot mensiona ne'e interesante tebes. Tanba ida-ne'e ita haree katak realidade ida-ne'e mak dudu ema atu halo. Ne'ebé mak ema balu la komprende katak em forma naturál ne'e nia aumenta nia tamañu mak ohin ita-boot esplika tiha ne'e. Loos ka lae, doutora? Agora, doutora, ha'u-nia kuriozu mak sira baibain sona ne'e sira sona iha parte ida ne'ebé? Oke. Doutora bele hatudu hela para ita. Ha'u bele hatudu, baibain sira sona. Maioria sira mai ne'e sira sona iha, ami bolu dehan base del pênis ne'e, raiz del pênis, nia hun ne'e kedas. Entaun, sira sona iha ne'ebá, ita hatene katak silikone ne'e ema bandu tanba nia la absorve iha ita-nia isin. Oke. Kuandu ita sona iha ne'ebá, ai-moruk ne'e tama, ita-nia isin la halo absorsaun ba ai-moruk ne'e rasik, entaun nia akumula iha ne'ebá. I dala ruma nia mós halai. Husi área ida-ne'e nia bele halai tun mai to'o iha kraik ne'e, parte eskrotum nian. Nia bele halai okupa tiha ninia área pênis ne'e hotu kedas. Nia bele halai sa'e fali tuan ba iha ita-nia kabun kidun ninia okos. Ne'e mak maioria sira sona. Doutora, deskulpa, absorsaun ne'e katak la supa tiha ai-moruk ne'e loos ka lae? Nia liu hela laran. Absorsaun katak nia la supa, nia la supa tiha, ita-nia isin la supa tiha. Ita-nia isin la supa ai-moruk ne'e rasik. Tanba normalmente ita sona ai-moruk sira de'it, ita-nia isin supa tama ba ita-nia an. Sira ne'e lae, nia akumula hela iha ne'ebá, halai bá halai mai hela. Halai bá halai mai de'it. Oh, kuandu nia halai bá halai mai, orsida nia bele tun ba iha kraik, orsida nia bele bá iha ne'ebá. Interesante loos, doutora. Mas be, maioria indivíduu sira sona ne'e, doutora, ita-boot nia esperiénsia ne'e, i karik ohin ita ko'alia ona, mas iha ita-nia rain, ita dehan katak joven mós sona ka lae? Sin. Ita bele share took, idade ne'ebé mak sona ida-ne'e? Ida kazu reál ne'ebé mak foin mak mai iha 2026 ne'e, iha joven na'in-tolu ida. Iha ida 17 anos, iha ida 18 anos, iha ida 22 anos. Ne'e foin mak husi komesu de 2026 ne'e mai. 26 ne'e mai. Sin. Ne'ebé iha adultu maiór, mas iha rua tolu ida. Husi, ha'u ladún lembra di'ak. Ida mak 53 anos. Iha balu entre 40 ba 50 anos. Ne'e husi 2026. Di'ak, ita haree ba katak númeru ne'e be ema sona buat ida-ne'e barak iha ita-nia rain ka lae. Doutora bele esplika took, hanesan ohin ita dehan katak sona tiha ona. Baibain ne'e imediatamente ne'e ninia resposta ne'e halo nu'usá, saida mak sira sente? Oke. Ou ninia efeitu ne'e halo nu'usá? Oke. Ida ne'ebé mak kazu reál sira mai, sira sona primeiru sira ladún sente tanba komesa nia fó ona reasaun. Ai-moruk komesa fó ona reasaun. Nia halo, nia isin ne'e komesa sente mahar ona, aumenta boot ona. Entaun sira seidauk bele mai ospitál tanba sira hanoin dehan katak parese ai-moruk ne'e halo sira-nia jenitál ne'e komesa ona boot. Ou ema haree seksi. Entaun sira seidauk mai. Nia mosu komplikasaun wainhira halo sira mai ne'e maka nia aumenta ona boot, nia halo kompresaun ona ba órgaun sira-ne'e, órgaun sira hanehan tiha ka? Hanehan ona, hanehan ona órgaun sira ida ohin ha'u mensiona ona ne'e, iha ne'ebá kan iha saraf, iha órgaun importante, iha sirkulasaun sira ne'ebá komesa ona provoka moras. Oke. Sira sente ona moras loos. Moras. Entaun, Kuandu sira sente ona iha ne'ebá, iha dalan min nian mós mai hotu iha ne'ebá, komesa hanehan hametin, provoka sira mii sai uitoan-uitoan. Araska. I aat liu to'o iha dalan min nian ne'e, kuaze atu taka ona, atu taka metin. Ne'e doutora, ita ko'alia halo korta, ne'e tanba silikone ne'e bubu ba liur ka ba laran hanehan tan ka oinsá? Nia mai liur nia halo mahar, maibé ba laran nia halo kloot mii fatin. Kuandu nia halo, nia boot, entaun nia komesa aumenta, hanehan. Oke. Nia hanehan, hanehan ba laran. To'o iha ne'ebá, maibé depende ba sira sona ne'e. Ninia profundidade ne'ebé mak atu hatama silikone ne'e. Oke. Kuandu nia tama superfisiál de'it, ou nia ladún estraga órgaun sira ba laran, nia sente mahar de'it, agora nia sente kulit okos de'it. Kulit nian de'it. Oke. Mas kuandu nia liu to'o iha kulit nian ba to'o iha bokur ninian kraik ba to'o ne'ebá, komesa iha kraik liu ona ba kan, órgaun sira komesa la'o ona iha ne'ebá. Entaun nia komesa ona afeta ona iha órgaun sira importante ne'ebá. Kuandu afeta ona ne'ebá iha ne'e, iha apalagi iha penis ne'e kan iha órgaun importante ba eresaun nian, órgaun importante ba sirkulasaun atu halo be produsaun sira-ne'e iha ne'ebá hotu. Iha ne'e, iha liu korpu kavernozu ne'e, kuandu nia halo kompresaun ba iha korpu kavernozu, tanba korpu kavernozu ne'e kan nia sai ona iha be, ita ninia sirkulasaun boot rua iha vena, iha mós artéria iha ne'ebá hotu. Para atu fó sirkulasaun ou fó nutrisaun ba iha área ida-ne'e. Nia hanehan ona, entaun servisu sira-ne'e ladún di'ak ona, nia komesa halo moras. Moras ona. Nia komesa halo moras. Kuandu nia ai-moruk komesa menyebar, hanehan, hanehan, kuandu nia halo moras, depois nia provoka inflamasaun, inflamasaun, depois nia halo tiha infesaun, infesaun hotu maka nia bele mosu pus iha ne'ebá. Tasak sira-ne'e. Tasak sira iha ne'ebá, depois de hotu. Hanesan ezemplu konkretu, ami-nia pasiente ida, to'o ikus nia halo kuak tiha iha dalan mii nian mai ida-ne'e. Entaun nia tenke mii sai de'it husi penis ninia lolon, nia labele sai ona husi nia tutun tanba ai-moruk ne'e estraga tiha dalan ida-ne'e. Oh, halo kuak tiha. Halo kuak tiha dalan ida-ne'e. Oh, interesante, ida-ne'e doutora. Sente, ida-ne'e baibain sira sente ne'e, mak ida-ne'e mak sira mai ospitál. Oh, mas doutora, hanesan buat kuriozu hanesan ita atu ko'alia kala. Tanba ohin ita ko'alia dehan katak nia be tipu ne'e líkidu kala, cairan kala mak sona. Mas orsida nia aumenta boot ne'e hanesan líkidu ne'e mak sai toos tiha isin ka, ou ita-nia isin ne'e maka ai-moruk ne'e halo mahar tiha ka, hanesan, ne'e oinsá? Ita-nia isin ai-moruk halo mahar, i líkidu ne'e mós sai toos tiha iha laran. Oh, líkidu ne'e bele sai toos, ho ita-nia isin mós halo isin sira-ne'e mahar hotu tiha. Ita-nia isin mahar modelu hanesan ema nia fitar ida mahar ne'e ka, doutora? Lae, ita-nia isin mahar de'it. Kulit ne'e aumenta boot. Kulit ne'e aumenta boot mahar tan de'it. Oh. Depois sai tiha nia isin toos ne'e, ne'e iha tiha kedas kulit nia okos sira-ne'e. Oh, ida-ne'e mak halo ema haree ba ninia aparénsia ka, nia órgaun jenitál aumenta boot ne'e. Oke, entaun além de ai-moruk ne'e mós toos, ita-nia isin mós sai mahar tan de'it tanba efeitu husi ai-moruk ne'e. Efeitu husi ai-moruk ne'e. Entaun, doutora, ba sira ne'ebé mak sona ona ne'e, bele ka lae ba sira, atu, por ezemplu, sira sona ona, seidauk mosu komplikasaun, sira sei bele iha oportunidades de, por ezemplu, hanesan sona tiha dehan, ha'u lakohi, ha'u hakarak atu hasai, ha'u lakohi. Mas ne'e iha ka lae kazu sira-ne'e? Difisil, eh? Kuandu dehan nia sona tiha, agora ke nia sona ita hasai fila fali, difisil loos, eh? Oke. Husi parte ne'e ita difisil ita atu hasai. Entaun, ita hein de'it husik nia halo tiha ona isin sira-ne'e toos ba, mak orsida ita opera, ita hasai fila fali. Ne'e nia han mais ou menus hanesan, nia sona ohin bainhira mak isin sira-ne'e toos, bainhira mak nia Sira dehan hanesan ne'e, nia komplikasaun ne'ebé agudu, depende husi nia tipu de sona ne'e mak maka'as tebetebes ou mendalam liu, entaun nia komplikasaun ne'e bele mosu husi primeira dia ida sona ne'e, ou oras, ou ba to'o primeira semana. Oke. Agora, depende ba sira sona ida ne'ebé maka ladún maka'as, entaun nia komplikasaun ne'e bele mosu iha tempu fulan, balu to'o tinan, balu to'o hela tinan ida, tinan rua, nia hela ho isin kulit hanesan ne'e. Di'ak, doutora, ha'u hanoin be interesante loos ita ko'alia ne'e. Iha pergunta ne'ebé mak ita hakarak atu konversa, atu ko'alia klaru liután ne'e. Ha'u hanoin ita pauza tiha lai minutu balu, depois ita kontinua fila fali. Oh, obrigada. Di'ak, ba maluk rona-na'in no haree-na'in televizaun GMN ne'ebé mak sempre akompaña programa Conversando sobre Saúde. Ha'u hanoin katak ita-boot sira mós agora interese loos hakarak atu rona tan pergunta sira tuirmai, konversa sira tuirmai kona-ba komplikasaun husi sona silikone, maibé ita pauza tiha lai minutu balu, depois ita kontinua fila fali. Di'ak, maluk sira, depois de akompaña tiha publikasaun sira, agora ita fila hikas mai iha programa Conversando sobre Saúde. Ita sei kontinua fali ita-nia tópiku ne'ebé mak ita ko'alia ona. Ha'u hanoin katak ita-boot sira mós agora hein hela, hakarak atu rona tan saida maka akontese ba pasiente sira ne'ebé mak sona silikone, no komplikasaun sira ne'ebé mak iha, no solusaun iha ka lae. Ne'ebé, molok ita atu bá fali saida mak atu akontese tuirmai wainhira ema sona. Mas doutora, ha'u hakarak atu husu tan fila fali. Sintomas, ha'u haree ohin ita-boot ko'alia ona buat balu kona-ba nia sintomas sira. Mas oinsá ho depois de ema sona saida mak ema sente, no komplikasaun kuandu mosu mai ne'e, além de moras de'it, iha tan buat seluk ka, ohin ita-boot ko'alia ona buat balu, mas ita bele ko'alia took husi prosesu ne'e to'o mai iha komplikasaun, to'o ba hasoru ita-boot sira. Oke. Di'ak, ninia sintoma sira, primeiru kuandu sira pasiente sira sona ida-ne'e, balu komesa husi ohin sona nia seidauk sente, nia sente mahar de'it. Mahar de'it, hanesan ohin ita ko'alia. Agora, komesa ona mahar, loron ba loron komesa ona mahar, i ai-moruk ne'e ladún absorve di'ak, nia komesa ona sai akumula iha ita-nia isin, entaun nia provoka, nia kria ita-nia isin halo inflamasaun iha ne'ebá. Bubu. Bubu ne'e, ya, bubu. Agora nia komesa ona bubu, bubu ona, entaun nia komesa hanehan ona ba ita-nia órgaun sira seluk, nia kria ona moras. Oh, moras. Nia mosu ona mai dehan ohin nia sente moras loos. Depois nia sente moras, ida fali mak nia sente kuandu nia hanehan hotu ba ita-nia sistema reprodutivu sira-ne'e hotu komesa ona halo sira diminui ona sira-nia libido seksuál ou ema ita-boot nesesidade hakarak halo seksu, nesesidade hakarak atu halo seksu komesa ona diminui. I depois sira balu nian kuandu hanehan ona ba dalan mii nian komesa halo sira mii difisil uitoan, mii difisil, mii tuan-tuan, tanba buat sira-ne'e mahar liu ne'e, ninia sintoma sira ne'ebé maka la'ós dehan grave liu para atu halo sira ne'ebé, sira sente ida-ne'ebá. Agora, to'o fali dehan ikus fila fali mai, mai sintoma ne'ebé mak mais grave liu mak kuandu nia mosu ona infesaun iha ne'ebá, entaun nia komesa ona estraga ita-nia sirkulasaun sira, nia komesa kria ona ema bolu dehan tisu nekrótika, tanba tisu nekrótika tanba sirkulasaun sira, iha parte sirkulasaun nian raan ladún halai di'ak, entaun ladún fó nutrisaun di'ak ba tisu sira-ne'e komesa sai aat. Nia metan ona. Hanesan ai karik maran tiha, tanba ai karik maran tanba hahán la toba iha ne'ebá, tanba hanehan tiha uat sira lori raan ne'e. Nia komesa ona tisu ne'e aat ona. Aat ona, kuandu nia aat ona, nia komesa ona mosu ona infesaun mai. Infesaun katak nia kanek iha ne'ebá, nia provoka been tasak ou pus, ka nana ruma sai husi área ne'ebé mak iha infesaun ne'ebá, iha área ne'ebá. I kuandu nia mosu ona buat sira-ne'e maka nia halai ona ba infesaun ne'e komesa iha, primeiru iha lokál ne'e, kuandu la trata husi parte lokál ne'e iha área ne'e rasik maka nia sei sirkula iha ita-nia raan sira tomak, nia halai ba ita-nia órgaun sira seluk hanesan. Kuandu nia infesaun maka'as nia provoka ona sepsis. Ya, infesaun husi lolon tomak. Sepsis ona kuandu nia la trata, entaun nia bele afeta fali ba ita-nia órgaun sira seluk. Ya. Hanesan husi parte rins, husi parte buat sira seluk. Ya. Agora, ninia komplikasaun ida mais ema ta'uk, maski ita-nian seidauk akontese, ema ta'uk liu maka kuandu sira sona ba, daun ne'e keta tun liu ba iha parte sirkulasaun nian, nia provoka embolia. Oke. Embolia ne'e, nia kona iha raan ne'ebá ne'e, iha raan maten balu, ou nia sirkulasaun ai-moruk ne'e bele taka tiha sirkulasaun raan nian. Oh, iha lokál kedas, fatin kedas. Ita-nia raan la sirkula normál, nia bele halo halai to'o ema ne'e ema bolu dehan embolia iha pulmaun nian. Oke. Ou nia bele provoka insufisiénsia ba respiratória nian. Bele problema. Nia mós nia bele provoka ne'e komplikasaun ida ne'ebé mak ema dehan mais ta'uk liu. Mas jarang akontese iha ita-nian. Maski ema ko'alia hanesan ne'e, nia bele provoka ba ida-ne'e hotu. Komplikasaun seluk maka nia afeta tiha sira ba órgaun sira ne'ebé hotu, mai maka órgaun iha parte jenitál nian ne'e. Ita labele hadi'a, tanba nia órgaun sira ne'ebé mak ohin funsaun-funsaun sira-ne'e mak estragadu hotu ona. Entaun, hakarak ka lakohi, ita, kuandu ita koko atu halo kurativu, buat sira-ne'e mak la di'ak, to'o ikus ita atu halo dehan tesi ou ema bolu terminolojia médiku ne'e dehan penektomia ou amputasaun. Ou ita bele tesi nia parsiál ou totál. Ne'e depende to'o iha área, quer dizer, nia afeta to'o iha área ida-ne'ebé. Halo amputasaun ba área jenitál, sin, karik nia estragadu hotu. Baibain ita rona de'it amputasaun ne'e ba ain ka liman kuandu iha problema ruma. Maibé área jenitál mós bele amputasaun husi komplikasaun sira sona buat sira-ne'e. Kuandu husi hanesan ne'e, kuandu nia sona husi área ida-ne'e, mak nia estragadu to'o husi área ida-ne'e mai ho ida-ne'e, sirkulasaun sira-ne'e bele la iha ona, tisu sira-ne'e mate hotu ona. Hakarak ka lakohi ita tenke tesi. Tesi, tesi. Sira risku ba infesaun, bele risku ba infesaun maka'as, bele estraga fali nia vida. Nia vida. Nia bele mate ho infesaun. Oke. Maibé iha Timor ita seidauk iha kazu. Iha Timor seidauk iha. Oke. Ko'alia kona-ba iha Timor, la to'o iha komplikasaun grave ba iha ne'ebá, iha komplikasaun ida mak ohin ha'u dehan nia halo kuak tiha ninia uretra to'o nia mii sai fali husi pênis nia lolon. Ne'e ida, iha komplikasaun seluk mak nia tanba halo infesaun iha área ida ne'ebá, nia afeta tiha husi parte área eskrotal nian ne'e, halo kanek dodok tiha ne'ebá, ita bolu terminolojia médika nia bele sai tanba komplikasaun de gangrena de Fournier ou Fournier gangrena. Oke. Karena infesaun polimicrobacterial iha área jenitál. Baktéria terlalu barak ne'ebé mak afeta. Baktéria afeta iha ne'ebá. Loos. Entaun, to'o ikus pasiente ne'e tenke lori fila fali ba sala operasaun, kurativu loron rua, loron rua iha sala operasaun, to'o di'ak fila fali, i depois karik kulit ne'ebé ita bele taka, ita bele taka, kuandu labele taka, ita bele buka jeitu seluk para atu tempel fali kulit ba fali. Tau fali kulit foun husi ita-nia isin ne'e rasik. Ya. Interesante loos, doutora. Mas, oke, di'ak, husik hela ninia sintomas, ninia komplikasaun sira ohin ita ko'alia ne'e. Ha'u bá fali, doutora. Kuandu ema sona ida-ne'e bele afeta ba ema ninia relasaun seksuál, em termos de ninia tamañu, em termos de, ohin ita-boot mensiona kona-ba moras ona ema nia libido ka, ema nia nesesidade hakarak halo seksu mós lae. Maibé bele akontese disfunsaun ba relasaun seksuál? Sin, sempre. Maioria sira ida mai ne'e sempre iha afeta ba disfunsaun seksuál. Ne'e hanesan, doutora? Katak ninia, sira ne'ebé sona iha ne'ebá tanba iha área ne'ebé mak atu responsavel ba eresaun husi área jenitál nian ne'e mak korpu kavernozu ka lae. Nia sona to'o iha afeta iha korpu kavernozu ne'ebá. Entaun, ninia prosesu ba eresaun ne'e la iha loos tiha. Sensibilidade atu ba hamriik ne'e la iha tiha. Entaun, to'o ikus ema ne'e labele atu halo relasaun seksuál normál. Ida mak tanba la iha sensitivu para atu halo relasaun seksuál, ida fali mak nia halo relasaun seksuál i moras, kuandu nia halo relasaun seksuál, nia sente moras aumenta. Ida-ne'e mak sempre akontese wainhira sira mai ospitál, sira sempre ko'alia ida-ne'e. Entaun signifika katak ita presiza, objetivu ita hakarak atu aumenta para atu iha prazer iha seksu, maibé bele mós halo fali ita ba oin iha problema ho relasaun seksuál rasik. Seksuál, ida-ne'e rasik. Ne'ebé ita presiza hanoin katak ita-nia maluk joven sira presiza hanoin dala rua ou dala 200 atu foti desizaun ba sona ida-ne'e, loos ka lae? Tanba buat ne'ebé mak naturál, husik naturál, ba di'ak, loos ka lae, doutora? Loos. Oke. Agora, doutora, ha'u hakarak husu fali, ema balu, iha ka lae, ema balu sona tiha hanesan ne'e, komplikasaun ida mak halo sira labele iha bebé. Bele. Bele mosu, bele akontese. Bele akontese tanba, buat ne'e ita bele esplika fila-fila fali, tanba área sira ne'ebá ne'e kan área ba prosesu reprodusaun nian. Hanesan ohin ita-boot ko'alia. Ha'u ko'alia tiha ona. Kuandu ita estraga iha área sira ne'ebá, primeiru, ida nia la halo oan ne'e tanba ema dehan obstrusaun ba ejakulasaun. Ida, ne'e kauza ida para atu halo labele, difisil atu hetan oan tanba saida, ita presiza ema ne'ebé atu hetan oan kan, tenke presiza esperma ne'ebé prodús maksimalmente ba to'o iha laran, depois orsida sel telur, sel esperma mak buka malu ne'ebá. Ida ne'ebé mak bele para atu pembuahan, oke, nia halo pembuahan. Agora, nia prosesu ejakulasaun obstrutivu, katak ita estragadu tiha iha área sira ne'ebá, inflamadu hotu ona, ou ninia hanehan tiha iha ninia área sira ba reprodusaun nian. Entaun, prosesu ejakulasaun ou atu hasai esperma mai ne'e ne'e difisil, ou neineik, ou ki'ikoan liu. Oh, tanba dalan taka tiha. Kadang taka tiha, entaun nia risku mós ba la hetan oan. Liuliu ba joven sira, ida ne'ebé mak adultu ona ne'ebé iha oan iha ona, oke, la iha problema, tanba nia iha oan ona. Maibé sira de 17, 18 anos. Hanesan ita-nia kazu loos ka lae? 18 anos, nia risku para labele hetan oan aban-bainrua. Kuandu ita la trata. Agora, ne'e, ida-ne'e mak ohin doutór. Sin, sin, doutora. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tanba lae, joven sira hanoin dehan katak sona ida-ne'e, nia forma hanesan ne'e, mak ne'e la mosu ona komplikasaun. Ne'e ita presiza ko'alia hanesan ne'e atu sira bele komprende duni. Agora, doutora, liga ho ida-ne'e, iha ka lae solusaun ba ema sira ne'ebé mak hasoru komplikasaun sira-ne'e? Depende ba komplikasaun ne'ebé mak ohin ita-boot ko'alia ne'e, iha ka lae solusaun? Solusaun ida di'ak karik oinsá? Sin, iha solusaun. Iha solusaun baibain sira mai. Maibé ita bele halo, nia solusaun mak ita halo operasaun. Ninia tratamentu ideál ba ida be silikon ne'e tratamentu seluk la iha. Maski nia mai, karik nia ita tratamentu sintomátiku kuandu wainhira ho sintomas ne'ebé mak iha. Moras, buat sira-ne'e, ne'e ita tratamentu sintomátiku, kuandu infesaun ita fó antibiótiku. Maibé nia tratamentu ideál ne'e mak halo operasaun. Halo operasaun ne'e mak orsida ita ko'a iha área ne'ebá, ita hasai tisu sira ne'ebé mak aat, aat, aat sira ne'ebé mak halo kompresaun ba iha área ne'ebá. Ita hasai hotu, maibé depende mós ba ninia kuantidade ida ne'ebé mak nia sona. Se nia sona barak liu, estraga ba iha área sira ne'ebá, ou kulit barak mak estragadu, ita rezolve, maibé la maksimál. Nia la fila fali ba normál, 100% hanesan uluk. Tanba iha ne'ebá ba uluk ami halo balu nian, husi ida-ne'e ba to'o iha ne'ebá, ba to'o iha ne'ebá, estragadu hotu. Entaun tenke ko'a, ko'a, ko'a hasai, ita tenke husik tisu ne'ebé di'ak, kulit ne'ebé di'ak mak iha ne'ebá. Entaun ita hasai tiha sira aat ne'e. Depois ita suku, dada fila fali nia ba, pênis bele mai fila fali tuuk tiha. Tuuk tiha. Duké la hanesan uluk karik nia naruk, agora nia barak tiha uitoan. Tanba ita hasai tiha buat barak. Tanba ita hasai tiha buat barak iha ne'ebá. Ou ita hasai tiha buat aat, sira buat barak iha ne'ebá, entaun tesidu sira ne'ebé mak la di'ak ona ne'e. Di'ak ne'e, entaun nia tenke barak tiha. Pênis nia tenke barak tiha. Entaun nia medida ida uluk ne'e bele sai ki'ik tiha. Bele sai ki'ik tiha. Nia hakarak para atu aumenta boot, ikus nia la ba boot lai, nia fila fali ba ki'ik, ida ki'ik liu tiha fali ida ne'ebé mak nia hakarak. Meu Deus. Ne'e ida ne'ebé mak bele akontese baibain. Depois, iya, ida-ne'e mak bele akontese. Entaun nia nunka mais atu fila ba normál 100%. Kuandu nia sona bosok de'it iha parte kulit liur nian, entaun ita hasai tiha nia bele halo nia servisu normál. Oke. Depende hanesan ha'u dehan, depende. Tanba depende mós kuantidade sona nian. Kuantidade sona nian, iha área ne'ebé mak bele melebar ne'e. Mas doutora nia esperiénsia oinsá, pasiente sira baibain sira mai ne'e sira sona ne'e, sira dehan ninia kuantidade ka lae? Ne'e difisil sira atu dehan, ami mós la hatene. Dala ruma sira rasik mós la hatene. Sira rasik mós la hatene dehan ami sona de'it. Balu dehan sona be silikone ne'e espésie de mina. Ida ikus mai ne'e, ne'e dehan espésie de mina ida mak sira sona tama ba. Ne'e ida ikus fila fali mai ne'e iha 2026 iha na'in-rua ida dehan hanesan ne'e. Ne'e ha'u la hatene mina ida-ne'e halo husi saida, ita ladún hatene. Meu Deus. Mas ida-ne'e hetan opera hotu? Seidauk, iya, planeadu hela ba atu opera, maibé ita-nia ospitál kan be fatin nakonu, ita sei fó prioridade nesesidade ba sira ne'ebé ho komplikasaun boot, ne'ebé mak presiza atu trata urjente. Iha ka lae komplikasaun ida ne'ebé mak halo ita tenke, hanesan ohin doutora dehan ona, komplikasaun ne'ebé mak hanesan ohin doutora esplika ona, ita bele halo amputasaun. Mas ida-ne'e tanba de'it ninia tesidu balu ne'ebé mak ohin doutora dehan mate ka metan ona. Mate, estraga tiha. Ou iha balu la'ós tanba ida-ne'e mas presiza duni nesesidade tenke halo amputasaun, iha ka lae? Maioria atu halo amputasaun ne'e depende ba ninia, depende ba hanesan ohin doutora esplika ona, órgaun ne'ebé afeta ba ne'e. Karik nia afeta estragadu tiha tisu sira-ne'e hakarak ka lakohi ita atu hasai. Ita tenke hasai. Mas se nia la estraga, ita hadi'a de'it. Oke, doutora, iha ka lae kazu susesu ruma ne'ebé mak ita-boot nia esperiénsia ba asuntu ida-ne'e, ne'ebé mak la'ós dehan 100% nia di'ak hanesan fali uluk, maibé pasiente ne'e satisfás. Iha. Iha pasiente lubuk ida mak opera tiha ona. Satisfás. Satisfás. Maibé, maibé labele 100%. 100%. Ya. Mas oinsá ho pasiente nia família tanba hanesan ne'e ka lae, doutora? Por ezemplu, se nia joven, dala ruma nia inan-aman mak hatene bele, hanesan, iha duni buat ruma ne'ebé mak halo nia afeta nia saúde mentál. Mas oinsá ema balu ne'ebé mak iha sira-nia parseiru permanente hanesan nia ferik-oan. Sira hetan hanesan problema, hanesan estigma ka, ou diskriminasaun ruma, ho situasaun sira hanesan ne'e iha ka lae? Sin, iha pasiente balu, sira mai, sira jujur de'it. Sira dehan doutór sira favór ida hadi'a lalais tiha bá, opera lalais tiha bá, tanba iha uma, ha'u-nia inan, ha'u-nia ferik-oan, ha'u-nia família sira dehan ha'u hetan moras aat. Moras ida-ne'e da'et husi sira dehan fali, orsida sira-nia família sira dehan, oh, lalika ona, oh, moras aat, moras AIDS, ne'ebé sira mós la gosta ha'u, komesa ona obriga ha'u, ezije ha'u, para oinsá ha'u bele trata lalais ha'u-nia moras ne'e. Ne'e iha balu mai hatete duni. To'o balu hetan depresaun ho situasaun sira hanesan ne'e. Depresaun husi família. Oh, husi família. Ai, tanba ne'e presiza loos. Ne'e dala ruma la'ós de'it ona, ita-nia servisu la'ós de'it ona atu opera, maibé ita presiza halo akonsellamentu mós ba fali pasiente, ko'alia fali ho nia família, atu bele komprende di'ak asuntu sira hanesan ne'e, loos ka lae, doutora? Interesante loos, doutora. Ha'u hanoin, iha tan buat balu ne'ebé doutora hakarak fahe ita-boot nia esperiénsia servisu iha área ida-ne'e. Além de operasaun, além de tratamentu operasaun, além de tratamentu ai-moruk, hanesan halo akonsellamentu, iha tan kazu ruma ne'ebé mak doutora iha situasaun balu hakarak atu share? Ai-moruk tradisionál, I don't know, aparte de silikone? Ya. Oke. Ha'u hakarak share uitoan kona-ba sirkunsizaun ne'ebé mak iha área sira liur ne'e, ita la hatene husi sé, maibé balu dehan tradisionál. Sunat, loos kredo. Sunat, ou sirkunsizaun ou sunat ne'ebé mak iha dala-dalan sira-ne'e. Iha kazu rua tolu ida mai ona Hospital Nasionál Guido Valadares, husi parte Baucau nian, iha mós iha Dili laran ne'e rasik husi parte Comoro nian. Sira la hatene ba fó ema sunat iha ne'ebé, ita la hatene. Balu nian tanba de'it sira mai, ema bosok sira dehan hakarak sunat oinsá, fó osan 20 dólar, 15 dólar ba sira ba ema ne'e, entaun to'o ikus sunat tiha. Depois sira sunat tiha ne'ebá, la hatene saida mak sira halo ne'ebá, taka ninia kulit la di'ak, sukut la tuir prosedur ne'ebé mak iha, pasiente balu mai ho raan fakar tebetebes husi parte Comoro nian, mai to'o iha Hospital Nasionál, mak lori tama ba hadi'a fila fali, suku fila fali ninia raan sira-ne'e hodi hadi'a. Agora, husi parte ida husi Baucau nian, iha ema balu ba sunat iha liur ne'ebá, la hatene sé. Ne'e mós ema joven ida, idade reprodutivu 32 anos. Nia sunat tiha hotu, nia kona ona infesaun maka'as. Entaun husi Baucau rujuk ona mai Hospital Nasionál, nia sunat tiha dehan semana rua antes ba. Mai ami koko trata atu halo kurativu, tanba nia kona ona tétanus. Oh, infesaun. Infesaun ida ne'ebé mak tanba saida, sunat iha rai-liur, iha liur sira, alat ida ne'ebé sira uza la'ós estéril. La moos, loos. La moos. I depois sira la uza prosedur ou téknika ida ne'ebé mak la loos. Entaun, to'o ikus mai kria infesaun. Kria infesaun. Infesaun. Infesaun to'o kona moras ida oinsá ha'u dehan tétanus, to'o ikus utente ou pasiente ne'e sei la salva ne'e tanba moras ne'e perkore tiha ona ninia sintoma. Tanba infesaun. Koko atu salva nia ne'e, maibé labele. To'o ikus nia tenke lakon vida tanba husi sirkunsizaun iha liur. Ya. So, ida-ne'e atu dehan katak desizaun ne'ebé mak ita foti ne'e ita hanoin halo didi'ak. Maske prosedimentu ne'e ki'ikoan, dala ruma sona oan bosok, halo sirurjia ki'ikoan, mas di'ak liu ita buka informasaun ne'ebé mak loloos, hatene informasaun ne'ebé mak klaru. Agora ita iha ona mundu ida ne'ebé modernu, ita bele lee informasaun sira iha internet, estudu sira hatudu katak buat ne'e di'ak ka lae, molok ita foti desizaun. Se ita lee maibé ita la komprende, ita bele husu ema seluk balu nia ideia, loos ka lae, doutór? Ita husu ema seluk balu nia ideia, atu komprende buat sira-ne'e, ita-nia maluk pesoál saúde balu, atu rekomenda ita foti desizaun di'ak, se lae, koitadu ita sei idade sira ne'ebé maka foin-sa'e hela. Loos ka lae? Di'ak, doutór, ha'u hanoin, to'o ona ba iha ne'e ita-nia ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Doutora bele fahe hela mensajen ou lia-menon ba ita-nia maluk sira, liuliu ba ita-nia joven sira. Ba sira ne'ebé maka iha risku ba atu sona. Ba sira ne'ebé mak sona ona karik, saida maka sira presiza halo, operasaun sedu ka mai lalais ka. No ba sira ida ne'ebé maka iha ona esperiénsia hanesan ne'e, ba oin saida mak sira presiza halo atu sira bele moris hanesan normál. Oke. Sorry. Di'ak, ha'u-nia mensajen ne'e liuliu ba alin joven sira. Karik hakarak atu foti desizaun ruma tenke hanoin didi'ak. Liuliu ba iha área importante sira. Tanba ita hakarak atu bá sona ou atu bá halo buat balu iha liur sira ne'ebá, ne'ebé mak la seguru ba ita ninia vida. Di'ak liu se ita hakarak buat balu, ita buka fasilidade saúde ne'ebé mak iha para ita bele bá. Ne'e kona-ba iha hanesan sirkunsizaun. Agora kona-ba hanesan silikon nian, sira ne'ebé mak sona ona, bele mai Hospital Nasionál Guido Valadares, ninia tratamentu mak orsida sei oferese halo operasaun, hasai tiha tisu ou tesidu mate sira-ne'e, ne'ebé mak sei oferese ba sira. I sira ne'ebé mak seidauk sona karik, favór ida, rona no hanoin didi'ak, karik atu halo buat ruma, tenke hanoin ba komplikasaun ne'ebé mak ohin ita mensiona ona. Loos. Keta halo aban-bainrua afeta fali ba sira-nia saúde. Ne'e mak ha'u-nia mensajen ba alin joven sira. Ou ba sira ne'ebé mak sona ona, karik hetan sira-nia maluk, ou parentes, ou amigos, ou kolegas balu katak hakarak sona karik, favór fahe hela informasaun ba, fahe hela sira-nia esperiénsia ne'ebé mak sira hetan durante ne'e, para nune'e maluk sira seluk labele halo tuir fali, vítima fali. Sai vítima ou halo tuir fali buat ne'ebé mak sira halo tiha ona. Ya. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen badak ba iha. Di'ak, doutora, agradese, obrigadu barak ba ita-boot nia tempu i informasaun sira ne'ebé mak ita fahe ne'e pertinente tebes ba ita-nia sosiedade, ita-nia maluk rona-na'in no haree-na'in sira atu bele komprende di'ak, liuliu ita-nia joven sira atu komprende di'ak, molok foti desizaun ida ba sira-nia an rasik. Ha'u hanoin karik loron ruma ami sei bolu fali doutora atu ko'alia fali tópiku seluk, Depois ita sei bele halo fali planu. Oke. Di'ak, ba maluk telespetadores Televizaun GMN, ha'u-nia hanoin to'o ona ba rohan programa Conversando sobre Saúde, akompaña ka hamaluk ita-boot sira ho tópiku ida ne'ebé mak interesante loos. Espera katak buat hotu ne'ebé mak ko'alia foti nia pozitivu, hanoin ida di'ak, foti desizaun ida di'ak. Se buat balun ne'ebé mak ami ko'alia ladún di'ak, husu perdaun ita ema hotu. Ne'ebé ita hasoru malu fali edisaun tuirmai, ho ha'u Bonifácio de Jesus, ho ekipa ne'ebé maka servisu ba programa ida-ne'e, hasesaun husi ita-boot sira-nia futar oin, ita hasoru malu fali iha episódiu tuirmai. Adeus.